Marahay na liderato asin pagtungkos sa man iba-ibang krisis sa nasyon, hagad kan mga Bicolano sa bagong administrasyon. Uyan report. Sa pagbaba ni Presidente Rodrigo Duterte, bagong administrasyon na ang maribay. Ini sa pamamayon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nagsumpangon niya na aldaw como ika-17 presidente kan Republika kan Pilipinas. Sa iyang pagtukaw sa pwesto, ano daw ang mga maut mangyari kan mga Bicolano? Para sa kuya, gusto ko maging okay so bagong patakaran ngunyan kang yun ni Marcos. Magmurang bilihin. Saka matuninong na pamamaraan kang politiko. Sir, sana magbago na talaga. Sana maging maayos na. Para man sa paratienda na si Aslani, laom niya na mapundunaan kariribukan sa nasyon. Sana magkaroon ng kapayapaan ng Pilipinas. Huli man sa nagpapadagos na pagmahalkan presyo kan mga barakalon, ang laom man ni Paulo sa matukaw na presidente. Sa Pilipinas, baguhin lahat, sir. Tapos sir, yung pinangakong ano ba yun, 20 kilos na lang bigas. Yun sana matupad yun lang. Para sa mga mamamayan. Lahat, kahirapan, yung ating pandemic, yung ating ibang problema sa pabahay, sana matingnan nila lahat yun. Alagad ko na iba naglalaom na magiging magayon ang padalagan kan gobyerno sa irarom kan Marcos administration. Igwa man na dahi kumbinsido sa iyang pagtukaw. Magiging worse ang kamugtakan ng Pilipinas. Dahil sa aram mo naman ang aking diktador yan, saka dahil nga nagbabayad din tax. Anong asahan mo dyan? Punsaga matukaw na ang masirbing bagong ama ka nasyon sa katauhan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bagong administrasyon, bagong estratehiya ng liderato. Alagad an angat sa ngunyan, nasa kamutman giraray kan mga Pilipino kung saan mapasiring ang nasyon sa masunod na 6 na taon. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.